Aduh. Aduh parah. Kalau lihat dari deket kayak artis yang apa gitu ya? Nah, artis India bang. Artis India bego banget. Iya sih, kayak si siapa namanya? Rani Mukerji. Lah, jauh bener. Siapa? Rani Mukerji. Lah, jauhnya ngeliat dari sedotan. Dari Monas ke ujung Belor. Tapi bener sih kayak artis dia. Artis parkiran. Yang main dul. Ya, ini yang lagi jenap kan? Bukan Atun. Siapa? Si Atun makanya. Mirip lu sama Atun. Ya. Iya dah, iya aja. Iya. Lagi nontonin apaan itu dia? Peler gua ini. Peler gua ini tuh. Oh iya bener. Ah, tuh. Peler gua tuh. Tuh, peler gua tuh. Peler gua tuh. Tuh. Lagi nontonin peler dia. Nontonin peler. Mangap. Bukan lagi terkenal dia sekarang. Iya. Tanda tangan. Tanda tangan tolol ya. Tanda tangannya gimana? Ya, gesek-gesek. Bang, gue jadi goyang mulu, bang. Apa ya, bang? Nah, iya, inget semalam kali. Ah, boro-boro. Boro-boro, bocah nyumpel baik. Gimana ada yang mau nete? Mau nete. Gue semalam nyumpel dikit-dikit sih. Ya, mendingan. Lah ini sampai itu juga nyolong-nyolong mau bocah. Nyolong-nyolong. Kalau kagak nyolong-nyolong nggak bisa. Nih kayak gini nih anak gue sekolah baru. Ya udah sana ngamar. Ngamar. Buka berapa hari jadi? Hah? 4. Ngapa dia jadi goyang mulu ya? Iya, ngapa sih bang? Ngapa sih bang? Ngapa dia goyang mulu? Ingat peler. Peler. Nggak boleh bang, yang begini bentar kagak ngomongin peler. Bolehnya ngomongin apa? Kontol. Kontol sama aja. Ya udah. Pokoknya mah kita mah di sini happy aja ya. Ah, iya dah, utang juga lagi bodo amat, penting ketawa be dulu. Mau tidur ya lagi kontrakan bang. Mau makan aja kagak bang, gimana? Ketawa aja dulu deh. Pokoknya. Hah? Kontrak kok. Rumah nggak ada. Rumah siapa? Rumah laki, saya mah kagak punya rumah. Sama. Laki saya di sini. Nggak kontol, lo ngapa bang ya melejit, melejit. Bang gua kan kalau ngomongin kontol buahnya penggoyang. Ah, gua nggak kuat ah.